Before leaving Spain, Benedict XVI met briefly at the airport with the Prime Minister of Spain, José Luis Rodríguez Zapatero. He was accompanied by José Montilla, the President of the Generalitat of Catalonia. With military honors as a head of state, the King of Spain, Juan Carlos I, said goodbye to Benedict XVI in Barcelona's El Prat Airport. De nuevo, gracias de todo corazón por vuestra memorable visita. Gracias no solo en nombre propio y del pueblo español, sino también de nuestro gobierno, de las autoridades autonómicas y municipales que en estos días os han recibido. The Pope thanked the Spanish locals that had been with him during the two-day trip in Spain. Agradezco vivamente a todos las continuas y delicadas atenciones que han tenido en estos días con el Papa y que ponen de relieve el carácter hospitalario y acogedor de las gentes de estas tierras tan cercanas a mi corazón. Benedict made special note of some moments from his trip. He recalled on his path to Santiago de Compostela how the Christian faith is deeply rooted in Spanish culture. And during his stay in Barcelona, he discussed the joy of dedicating Gaudí's Sagrada Familia. Regreso a Roma habiendo estado solo en dos lugares de vuestra hermosa geografía. Sin embargo, con la oración y el pensamiento, he deseado abrazar a todos los españoles, sin excepción alguna, y a tantos otros que viven entre vosotros, sin haber nacido aquí. A journey of just 32 hours in Spain, which is already preparing for the return of the Pope for the World Youth Day 2011.